Helo, dwi'n obeithiol ofnadwy bod hon yn mynd I fod yn clincar. Ringingtelephone.com. O na. Mae sgrin hollol ddyn o'ch cyfarch ar ringingtelephone.com, ond peidiad neb yn meddwl fod I hangfa mor hawdd I bob un o'ch sy'n hwyrau. Ring ring meddai'r ffôn, eto ag eto, ond does neb am ateb. Pwy sy'n ffonio meddai rhai dawr yn eich plith? Pwy yn wir? Chi'ch hun, efallai. Mae o beth I ddisgwyl o ringingtelephone.com. Ond just achos bod o'n predictable, diom yn neud o syniad da. Ond mae hwn yn constant, never-ending rubbish trwy'r adag. Dydy goffan? Mae'n annoying, dydy? Wel, na ni, am wsos arall, welwch chi wsos nesa, am wefan arall, gwirion.